Nova Urba mengungkap fakta soal lagu baru Vanessa Angel yang belum dirilis. Belum lama menyelesaikan rekaman lagu berjudul Goodbye, setelah sebelumnya menyanyikan ulang lagu Pulang milik Andin. Hal itu disampaikan Nova Urba lewat Instagram Story, usai mendapat informasi dari keponakannya Alam Urba. Vanessa Angel memiliki bakat tarik suara. Debut bernyanyinya dimulai lewat single Indah Cintaku, duet bersama Niki Tirta. Siapa sangka lagu yang dirilis tahun 2012 menuai pujian hingga menjadi favorit pada ABG saat itu. Lama tak bernyanyi, 2 tahun lalu Vanessa Angel mengcover lagu Pulang milik Andin. Video musik Pulang yang diunggah di kanal YouTube Vanessa Angel TV sampai saat ini telah dilihat 196 ribu kali. Namun, sebelum lanjut, pastikan kamu menekan tombol subscribe agar kamu tidak ketinggalan berita menarik seputar selebriti terupdate dari sensasi Sela. Setelah itu, Vanessa Angel merekam lagu Goodbye yang musiknya dibuat oleh Alam Urba. Walau sudah selesai, namun sampai Vanessa meninggal lagu itu belum dirilis. Belum tahu dari ponakan, habis kelar bikin cover lagu ini sama Ed Alam Urba. Dia baru saja selesai rekaman single baru, judulnya Goodbye. Belum rilis, kata Nova Urba dikutip dari Instagram Story Jumat 5 November 2021. Berduka atas kepergian Vanessa Angel dan suaminya, Bibi, dalam kecelakaan maut di kilometer 672 Tol Nganjuk, Jawa Timur. Nova mengingatkan kepada kita semua untuk selalu dekat dengan Tuhan sampai waktu pulang tiba. Perjalanan gak bisa ditebak ya guys. Masih shock juga lihat berita. Terus dekat sama Tuhan ya guys. Kita gak tahu kapan kita pulang yang sesungguhnya. Semangat terus buat melepaskan kebaikan buat orang lain, tutur janda satu anak ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan share. Nantikan video menarik selanjutnya dari Sensasi Selap.